Ada apa orang-orang beruntung? Ketemu lagi sama gua Boy Mleno. Nah, hari ini gua akan membuat kembali video review satu barang. Ya, kali ini gua mau review alat yang berhubungan dengan kamera, yaitu adalah ini. Mungkin kalian nggak tahu ini apa maksudnya. Gambar kamera tapi tipis. Ini adalah Windjammer, micro Windjammer dari Rycote. Jadi Windjammer ini adalah seperti Dead Cat Micro. Jadi kalau misalnya kalian pernah lihat orang pakai mic, itu micnya dikasih kayak bulu-bulu warna abu-abu, itu namanya Dead Cat. Dan ini versi mikronya atau versi kecilnya untuk mikrofon yang ada di kamera kalian yang seperti ini mungkin. Ya, jadi di sini ada mikrofonnya. Nanti ditempel di situ. Itu adalah gunanya untuk memotong suara angin yang misalnya kalau kalian rekam di outdoor atau rekam ketiup gitu. Itu akan kedengaran suara seperti brrrr. Mari kita contohin ya. Oke, jadi ini gue ngerekam video tanpa micro Windjammer. Nanti kita tes setelah dipasang micro Windjammer. Jadi kita lihat dulu apa yang ada di dalam micro Windjammer ini. Pertama kita buka ya. Jadi di sini isinya ada 3 lembar semacam double tape gitu untuk kalian nempelin micro Windjammer-nya ke kamera. Jadi di sini dapat 30 karena foto ini 10 biji. Jadi kita dapat 3 lembar berarti 30 double tape dan 6 micro Windjammer-nya. Ayo kita buka, kita lihat bentuknya seperti apa. Itu kayak kecil ya, kecil dan sangat menarik sih ini. Ya, sekarang langsung aja kita ke cara pasang ya. Jadi ini kita pinggirin dulu, kita ambil satu micro Windjammer-nya, kita pasin dulu kira-kira di mana mic dari kameranya. Mic-nya ada di atas ini dan gue bakal taruh di tengah-tengah kayak gini. Kalau udah, kita ambil satu dari double tape-nya gitu, pastiin dia nggak nutupin bolongan mic-nya. Kayak gini ya, udah. Habis itu kita cabut deh, habis itu kita tempel pas di bulatannya. Habis itu bulunya kita naik-naikin kayak gini. Rontok ya, bisa bersin nih gua. Kok rontok begini? Sudah terpasang. Sekarang kita tes setelah memakai micro Windjammer. Tes sekarang pakai micro Windjammer. Oke, jadi ini tadi sebelum, dan yang ini yang sesudah. Ya, jadi gitu guys, solusi untuk kalian kalau mau rekam video di outdoor tapi mau pakai built-in mic supaya tetap kedengeran, atau misalnya kalian pakai kamera DSLR kayak gini, ini juga ada mikrofon di sebelah sini. Ini juga bisa ditutupin pakai micro Windjammer ini kayak gini. Untuk nantinya kalau misalkan syuting di outdoor terus banyak angin, kalian tetap butuh audio ini untuk sinkron ke audio yang direkam secara terpisah nantinya. Kalau misalnya kalian pakai rekam audio yang terpisah, supaya sinkron di komputer tetap kedengaran suara dialognya atau suara yang kalian butuhin. Jadi nggak suaranya nggak cuma angin-angin doang, jadinya kalian susah sinkroninnya. Jadi gunanya gitu deh. Ya, kalau misalnya terlalu teknikal kalian nggak ngerti ya boleh close videonya, nggak apa-apa. Kalau misalnya kalian mau belajar tentang alat yang unik-unik kayak gini, boleh ditonton terus. Kayaknya sih gitu aja ya. Gue rekomen banget kalian beli kayak ginian. Kalau misalnya untuk pada vlogger, ya pokoknya vlogger atau filmmaker butuh lah kayak gini. Tapi ini belinya gue dari luar, jadi kalian cari tahu sendiri gimana cara mesennya. Ini dari Amazon, karena gue bukan expert memesan barang, cuma gue cari tahu sendiri. Dan kalian juga sebagai orang yang berkualitas harusnya bisa cari tahu sendiri caranya. Jadi segitu aja videonya, mungkin agak singkat review kali ini, cuman semoga bermanfaat untuk kalian semua. Kalau begitu, stay lucky people.